Ministério da Saúde russo negociante Fanahan e Adela Ninin tem que preparar a Han de Be Izjeni. Diretor Nasional Educação no Promoção Saúde e Ministério Saúde, Rússia Negociante Sira Nebe Makfaang Hahan e Adala Ninin, tem que preparar Hahan Nebe seguro para a comunidade Sira, no ne labele foi impacto by Mene Saúde. Diretor Hato Assunto ne relaciona o vídeo Nebe antes ne espalha e a mídia social Hatudo. Cidadão Balon Sosa Hahan e Adala Ninin, mas be Hahan refere lá Izene. Fan Aihan e Adala Ninin, Ministério da Saúde Laos. Bandu ita bot sira label halo negosian negosiasao negosiante con ba preparaga fana i han baita ne wan sira ma be atu aten kata responsabilidade saudi public nian liliu baita ne wan serne kabe baita hotunian estado inang aman sociedade inclui familia serne be ma halo negosia ba culinaria i dala ninin sira importância macané ita boa sira haula bele de hate de dengue ita boa la bele fan também exigência família nem bele fan mas be assegura kata kahan ser mesmo que me fane seguro duni prepara homos banheira fan ya dala ninin kare usa instrumento ser bem protese para rai rahunga ar sira poluição ser la bele diet bahan sira e assegura kata kahan bem a classe audavelona ka at ona la bele fan. La belofan ba konso laos ita botsir hano inde tam batu lakon ba biha ita botsir mos tenki konsiensia kata ba hira ita botsir fan e mahan no moras atliu tam tam ba mate tam ba nemo ne dari ladun dia kno emane mate si ita sira negosiante nemo se la responsabilidade direta indireta ita tam ba maroma ida ni ta tau klik. Enquanto o decreto-lei número sanulo para a Rihunrua Hat foi competência do Ministério da Saúde, o Serviço de Vigilância e Controle da Aihan Seguro, Efizênia Babu, Dilma Suzeti, Ziemen.